Cek, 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 cek. Cek, cek, satu dua, cek, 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 lu cek. Cek, cek, satu dua, lu cek, cek.
Hutna. Haleluya di Yesusi talehon hasang aponi nang puji-pujian bilehon do mudarnai mamuri tasasude parade hati orang dengan dia dopan di debata.
sai di lulu ihodo au behu halungu todo di tai tiro hamiro aku di baheni hule hodo dipilih to iyang dodiku imeu todo Tuhanku. Oh Yesus Madonna di Portibion mulani natora tangi hatakon saya sirohamu di pardosaon Homa mangapuliau namasakon sesama dosaku ale Tuhan ki Allah di mudamu nani lehon mi asal marohanku saleleng nai ingot di hasil mudotmu darmi. Tatapoti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatudusan jala amanami.
Hujau kami doguarmu na badiai ala na targugot kami marningot dosa nami. Say marasini roha maho mida kami on, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma ala ni kami, namate jalan hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangodihon kami. Asiro ham di kami, say patoktong madihami roha hamolateo tuho, oto di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum saluhut na bernit binahin ni dosa nami. Romaho mangingani kami, asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asin ni roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami ho alede bata ama anak dohoto di purbadia. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Ay dangadong ibar nii ay saluhut do pardosa jala hurangan baradopon hasangapon ni debata. Alay yakan nagabipitor binahin ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite haporsiaw di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Najuk pangau na siroha diau nau magoihian Tuhan Yesus para siroha diau nali nuai utak datu haki para siroha boloni para siroha boloni. Beholan asini roha si pangasahonotoni si pujio kudo Jehovah lungrona pamanatoni las rohaki mamuji asirohai mamuji asirohai. Epistel turpuk di perminggota di bagasan sadarion, imana tersurat di sada Yohanes 5, mamuka sian ayat sia 110 tajahama dohot responsoria.
Ia panidangyon siya Jehovah tajalo do. Maaf. Ia panidangyon siya Jolma tajalo do. Alay sumurung do panidangyon na siya debata. Ay panidangyon na siya debata doon na hinatidakon na taringo tu anaki. Jalaodo panidangyoni. Naong di basa-basaho debatado tuhita hanguluan sa liling-liling na jala di bagasan anak na do hanguluani. Ubayin na husurat akay tuhamu aka na porsia di guarni anak ni debata naing boto muna naong di hamudo hanguluan sa liling-liling na disima sahat na martua do na tumangihon hata ni debata jala nao peopsa. Amen. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudena, Tubuh siang amai, Aholong aku si sombaoku sasada hodo Tuhaki. Tobat denggandong, hape denggandong, Jesus dumenggan, Jesus gumoda, si balas ni rohatai. Tahatidako ma hapor siyaw tay songon na hinatidako ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion ra mahita madok. Au por siya di bata Jehovah ido ama para gugun na suatu dosan na tumo palang ido tanon. Au por siya di Jesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na tinubuon si Maria nagabagabia siya ton di porbadia andorang sa bubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pangum ni Silatus na may tarpadal do ibana di hao pinorsilang na tua tuban do turunong ni tanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siya mo na dapata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosani di sima ibana pa mangulak sogo tu tanoon manguhumi hala na mangulo do na mate. Au porsia dito ni porbadia jaladong sa da huria na badia huria atau panihalag Kristen akan na badia do desa ni dosa do dihatai na madok mula mangul sogo daging ni hala nang mate doho diang uluan na surasuda. Amen.
Shalom. Selamat siang yang kami kasih Amang Pendeta, Amang dan Inang para halado, Amang dan Inang orang tua kami serta teman-teman remaja dan aposo yang hadir pada ibadah siang hari ini. Salam sejahtera dalam kasih Kristus. Perkenalkan, saya Tessa Panjaitan, perwakilan dari Paduan Suara RNHKBP Depok 1. Hari ini kami bersyukur dan dapat berkumpul bersama-sama untuk beribadah, memuji dan memuliakan Tuhan kita Yesus Kristus. Kami hadir di sini untuk berbagi kabar baik bahwa di tahun ini kami remaja dan aposo HKBP Depok 1 akan mengikuti lomba penabur International Choir Festival atau PICF. Festival Paduan Suara ini akan dilaksanakan di Jakarta pada bulan September dan akan menjadi kesempatan luar biasa bagi kami untuk membawa nama gereja kita di ajang Paduan Suara yang lebih besar. Untuk mewujudkan partisipasi kami membutuhkan dukungan dari seluruh jemaat. Kami memohon doa dan jika Tuhan menggerakkan hati Amang, Inang dan teman-teman, kami juga menerima bantuan dana yang dapat Amang, Inang berikan melalui kotak yang telah kami sediakan di depan pintu masuk gereja setelah ibadah ini selesai. Kami yakin dengan kesatuan dalam doa dan dukungan Amang, Inang serta teman-teman semua, kami dapat membawa hasil yang terbaik untuk Tuhan dan gereja kita tercinta. Sebagai penutup, izinkan kami untuk mempersembahkan lagu berikut sebagai bentuk pelayanan dan rasa syukur kami kepada Tuhan dan gereja kita. Tuhan memberkati kita semua. Horas.
Tabagema ting-ting di Minggu Tasadarion, Minggu 26 Mei 2024. Bagian Naparjolo, Guarni Minggu. Guarni Minggu Tasadarion, Ima Minggu Trinitatis, Namar Lapatan, Hasitolu Sadani Debata, Doho Tema, Nabadia do Jehovah Sebaot. Bagian Napaduahon, Dana Nasorang. Nah di hari Selasa, 7 Mei 2024, di bahasa hot tuhatado sada dana bawa di keluarga ni amata Antonius Sihotang inata boru Marlinda boru Sitijak ruas ni huriata nir 20 sada 2 nasian wi Judea. Napaduahon nah di hari Selasa 21 Mei 2024 di bahasa hot tuhata sada dana bawa di keluarga ni amata Willy Simanuk Kalit inata Natasia boru Siregar ruas ni huriata nir sada siopak sada nasian wi Efesus hipas dodak danaki suang songoninang natorasna. Bagian napatoluhon ruas natabba mamuk kasadarion Minggu 26 Mei 2024 gabe ruas ni HKB Depok Sada ima keluarga ni amata Bastian Otto Spener Sihotang inata resmin boru si jabat Rap dohot opat yanakon. Inganan nasida Jalan Kedongdong 2 nomor 10 RT 0 sada RW 15 Kemiri Muka Beji Timur Nir 2006 sada Wik Kapernaum. Nasida ro sian HKBP Kebayoran Baru. Bagian Nawawaton ruas Napida Mamuka Sadarion Minggu 26 Mei 2024 Pidda Huria sian HKBP Depok Sada Resort Depok Ima Sada keluarga amata Joshua Hutapea inata Raisa Olivia Yosefin boru Pasaribu Rap dohot sada yanakon nir sada sia dualu kelompok Bethlehem. Nasida Pidda Tuhuria HKBP persiapan Huria Arko Resort Depok. Napaduahon keluarga amata Rustam Effendi Hutajulu inata Jenny Fitri Lian boru Manurung Rap dohot sada yanakon nir sada walu opak tolu kelompok Bethlehem. Nasida Pidda Tuhuria GKI Pengadilan Pos Keracak Bogor. Bagian Napalimahon Padidion Nabadia. Di hari Minggu sia Juni 2024 di Parmingguan Arian pukul 10 Dung Sipul Jamita Patupawan ni Huriatado Padidion Nabadia Tuaka Natoras Nanaing Mabuani Anakonna tu Padidioni Asaro Marguru di hari Kamis 6 Juni 2024 pukul 10 WIB Maringana di gereja Huhut Mabuas Surat Pengantar Sian Situawik dohot akte lahir menang surat kenal lahir dak danak nanaing tardidi. Bagian napaonopon partangyangan parhalado dohot keluarga. Di hari Senin 26 Mei 2024 pukul 10 sia bodari. Patu paun di huriatado partangyangan parhalado dohot keluarga. Nah di dohotan di parhalado na aktif dohot naung purna bakti. Maringana di GSG lantai sada. Ting-tingoma gabe udanga resmi. Bagian napapituhon parture di Parmingguon di Minggu tanggal 2 Juni 2024 doho pesta puncak parheheos sikola minggu. Domu tu pesta parheheos sikola minggu HKBP Depok Sada nanaeng di Patupa di hari Minggu naro tanggal 2 Juni 2024. Parmingguon menunggut di hari Minggu 2 Juni 2024 masuk pukul 6 WIB. Doho Parmingguan Arian masuk pukul sia WIB. Nama kobasi di Parmingguani ima guru-guru sikola minggu rap doho dana sikola minggu. Dung sipul titing tabati hukma ponorengon na pinasahat ni seksi sikola minggu. Bagian na pawaluhon Badan Caritas HKBP Depok Sada. Nah di hari Selasa 21 Mei 2024 di Parsermonan di Parhalado HKBP Depok Sada. Badan Caritas HKBP Depok Sada pasahatos serah terima laporan pertanggungjawaban periode 2020-2024 dohot saldo ni parhepengo godangna 31.055.180 rupiah
udut tusi badan caritas HKBP Depok Sada pasidukop pakabasion nasida. Sude parhalado rap dohot ruas ni HKBP Depok Sada pasahatom mauliate di sude pakabasion nasida salelengon tuhat tama mamasu-masu. Bagian napasiyahon subangan. Di jalo huriat tado subangan ima peralatan infokus dohot bunga altar sian seksi parapuan HKB Depok Sada. Ruas dohot parhalado pasahatom mauliate di pasu-pasu tuhat tama napi nasaha lasida pahe bakop pakabasio dohot haulion ni huriata. Bagian siabe habis ting-ting tabegema panorangyo sia seksi sekolah minggu. Bagian nasa puluhon ting-ting naso jinaho dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huria marhite WA week partangiat tabe. Songoni matiting masa di huriat tadi bagas minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Horas na pinarsangapan amang dohot inang paditan ni HKBP Depok Sada na pinarsangapan amang dohot inang parhalado na hormati hami amang dohot inang ruas ni HKBP Depok Sada dohot na posobulong ng remaja na huhahulong ihami. Dison jongjungaw may wakili seksi sekolah minggu dohot guru sekolah minggu. Mabahin panorang iyon dohot manggokkon taringot tu kegiatan sekolah minggu HKBP Depok Sada nanaing ulahonon nami dohot guru sekolah minggu dohot komite sekolah minggu rap dohot kurang lebih 520 halak anak sekolah minggu. Ima parheheon sekolah minggu di tanggal 2 Juni 2024 minggu naro dohot tema self awareness. Artinya kesadaran diri. Manang namar lapatan, kemampuan anak dalam mengenali dan memahami diri sendiri secara menyeluruh. Mulai dari memahami sifat, watak, perasaan, emosi, cara pandang, pikiran, dan cara beradaptasi dengan lingkungan. Nadomu dohot hatani debata ima di Roma 12 ayat 1 dohot walu. Parheheo sekolah minggu dibagi dua kegiatan. Na parjolo ima praparheheon sekolah minggu naung diulahon natuari tanggal 25 Mei 2024 ima berupa game olahraga di lapangan PSKD Dohot Gor Sandra. Dohot seminar tuaka anak sekolah minggu tanggal 26 Mei 2024 jam 7 nasogot sahatu jam 10. Dohot seminar orang tua sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 melalui Zoom. Nanti dikasih linknya sama kakak guru sekolah minggunya. Napaduahon ima pesta puncak parheheon tanggal 2 Juni 2024 di hari Minggu naro dung sidung permingguan siang ima menampilkan talenta ni aka anak sekolah minggu dohot tortor di tiap kelas. Alani gomosma pangiduan nami tuhamu saluhut natoras ni sekolah minggu dohot damang nang dainang dohot opung naposo dohot remaja asa dukung hamu mahami di tangyangmu dohot pabainammu ala disido hami papungu akan naporlu tu kegiatan ni sekolah minggu selama 1 bulan ima hira-hira 220 juta. Di baheni di baik kami dosian gogonami
ima papungu silua kelas majual si panganon dohot akana asing. Alani dison maau manggokon tuhamu saluhut natoras nami. Di ruas ni HKBP Depok Sada on di tanggal 2 Juni 2024 asarap makalason hita di pesta puncak parheheon ni sikola minggu dung sipul mar minggu siang. Tabi ma sian hami sudi seksi sekolah minggu dohot guru sekolah minggu. Tuhamu sudi ruas ni HKBP Sadaon. Tuhan mama masu hita saluhutna horas mauliate. Jehovah levanta, sai tatap hamion. Ai masih dosa nabe dohami tu jolom. Asiroham dia bibe, sai sesa dosai sude. Mari te Yesus anakmi, nama te liau silangi di Golgata, di dolok Golgata. Oh Yesus haolongani, sai tatap hamion. Oh pangondingan nami, ondingi hamion. Sayunang mago hamibe, ay natinobus misule. Kaluhon masih polisi, ay najolbut parulami pagolube. Mahamion sude. Di parbadiai, sai tatap hamion. Lopokon haolongon mi turohan hamion. Pasada rohan hamibe, pati urton dinamibe. Lau mangiuton das-dasmi, makasih horizon dangni parholongi pardenggan basai.
Jehovah Debata Sai tatap hamion Ai masih buat dosa nabe dohami tujolo asiroham diamibe sai sesado sai sude mari te Jesus hanapi nama te diau silangi di Golgata di dolok Golgata. Dami ni di batana sumurung sian saluhut roham, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamuna do ngasaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hata ni debata di minggu tasadarion minggu Trinitatis. Hasi tulis sadaun ni debata. Natar surat di buku panunirang Jesaya bidu onom ayat sada satu ayat walu. Tangihok kamu ma hatani debata. Pangukapon taringot tu hamuliaon ni Jehovah. Di tahun hamamate ni Raja Usian, huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo, jala namar mulia, jala akarabuni paheanna mangguhi bagas joro. Jong-jong di atasna, suru-suruan serapim akan marhabong onombe dua makukupi buhina sidang dua makukupi pak nasidang dua makabakon nasidang jalan marsi jua manasida songonon Nabadia do Jehovah Sebaot gok hamuliona lia portibion. Jadi humutal maaka ucahan nitiang sian suara ni nama ju jalagok timus joroi. Dungi hudok ma marjia maang nunga mago aku ai jolma perbibir naramu doaku jala di tonga-tonga ni bangso perbibir naramun aku maringan ai nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Sebaot dungi habang masada sian akka suru-suruan serapim madapotonaku. Jala di tangan nasada batu arang nakara. Nabi nuat sial langkatan dohot gasip. Jadi di zaman papangaku jala didok. Idama. Odo nama jama bimir ni pamangaku. Pabuwa nang diusat utangmu. Jala nang hinukupan dosam. Dungi hubegima suara ni Tuhani. Nama dok. Ise do suruh honokku. Jala ise perdalanan nami. Jadi nikuma. Disod doahu. Suruh ma'ahu. Jadi nikuman. Disod doahu. Suruh ma'ahu. Ido. Sahakna.
Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Molo disuku tuhita. Lau marhua doho ro marminggu tu garejau. Tentu meragam do alusta molo disuku tuhita. Ahado motivasita ro marminggu tu bagas joron. Na pasti adong may madog lau mamuji Tuhani, lau manangihon barita nauli, lau majalo pasu-pasu, molo minggu pagi lau majalo berkat ninarupani. Lau sido na naing taida di bagasa turpuk taon, motivasi pajawon manang panggilan nasahat tuna porsiai lau mamuji doho pasangapo debata. Memang meragam do cara ni debata lau maju akan aposonai. Nak kita pe meragam do pengalamata molo tabahan akapani dangion doho kesaksiata taringo tu na manada na rohita mamuji do pasangapot Tuhan. Ala di buku tanah badi meragam do cara ni debata laho maju akan pinilina. Rodo debata marhiti ampi laho maju si Musa laho pasahatot tonani debata tutonga-tongani bangsoi. Rodo debata di tonga-tongani na terpodom si Samuel nama jukon. Samuel. Itu juga Allah sebuah keunikan. Jala rodo debata Allah maju si David. Sia tonga-tonga ni nasina na ualu na marhamarangi. Menguji sian halakina walu. Siapa yang layak. Jala meragam do nang natei dadope. Termasuk do si Jeremia. Baka siya burtian nung ngahupilito ninna debatatu ibana. Si Paulus pe naing mabunuh do, naing mangalelei do, alailos di na mangalelei do, ditakup jala di jauh debata imana, lago mangulakon ulaon parbarita udaulion. Alani dia makadonga sahapur syaum. Memang mal murado mangoloi pajun di debata tu hita. Mal murado mangulakoni. Mal murado mangoloi, ido benar di tonga-tonga ni huriata, di pergumul hondo 3 tahun, 3 tahun oma asa terpilih kitua pembangunan. Ala gurang rusudi do bangelak. Barang minoto rupanya lei, itu adalah sebuah refleksi. Dipilih si A, unang majawa mang, posoro pe, si do pe karejo. Apalagi mula panitia pesta pembangunan, panitia gotilon, panitia bagiri do ni ngomarupani persudido ba mengelak. Ala itu tu sahali bahasa godang na mengelak dia makadongan. Ala mabiar godang anu ungut-ungut. Godang anu akata-hata. Godang akana songonon. Meragam ido bendaga bisa sitong na mabiar. Hape sonahan na dapot niba. Ayanggo taringo tu portibiodo panitia lelang di negarodo. Apalagi lau pilkada do lau DPR. Serang bajar pi di patu paro. Lapatan na asabui kitua, asabui gubernur, asabui bupati, asabui dia. Apapun dilakukan, asabui kepala desa. Bakal terjadi heping pilih do. Asalma ipilit, asalma jadi ibana. Alai di tonga-tonga ni barita nauli di pejuni. Di buku tanah badiau pe memang di pada Narobi di pada baru saha tutikio dia makadongan saha porsiam namaal dui. Alani masai menarik do trupu tahun. Hupuk kama sian ayah uelui. Lau pasahato nanong. Sian awa uelui majua perjulu. Di ayat ualu na perjului didok disi.
Dungi hubege masuara ni Tuhani nama dok isedo suruhonoku. Jala isedo naing padalan nami. Alai di dok sije saya madising. Disodo aku. Suruh maang. Odo na luar biasa dia makadonga saha porsyaon siat turpu tom. Di pangoloion. Di pajuon, di pangulahon ni ibana, di parsuruon ni debata, ananya hama berengot tadi makadonga saha porsyaon. Adong memang tahapan na taida molo hidepe na kengsen uel ay uelo parjulu laho macami tahonon. Ada beberapa tahapan yang harus dilakukan oleh Yesaya sendiri laho marnida pajuni di batatu ibana laho mangulakoni. Terlumobi ma ala di tonga-tonga ni krisis na masa, di tonga-tonga ni bangsoi. Di ayat sedikit jelas dosi. Di tahun hama mate ni Raja Usia. Ninna di ayat sedikit. Di peristiwa kematian ni Raja Usia. Terkenal do sa sitong nanian Raja Usia. Ay 16 tahun ni bana nunga gabi raja. Jala 52 tahun di mana menguluhon bangsa songor raja ibana alai adong sada kejatuhan adong imana kaningani kejatuhan daripada Usia imana ke Raja Usia kejatuhannya Allah di saat kesatraan di saat makmur bangsoi di saat mamora, di saat nong sejahtera bangsa Israel, madabu manasida tuke angkuhan doh tu kejatuhan ni ahamana terjadi. Raja Usia tidak lagi sopan, tidak lagi beretika, tidak lagi hormat. Terlumobi ma tuak kamalim. Itor lau de mana tu bagas joroi tu tonga-tonga ni langgatan nabadia nunga diorai akamalim. Holam malim do nabui masuk ima tu inganani lau pasahato daupa tu debata alairo Raja Usia aisi hamorwa ala merasa ibana utibu merasa karena kesuksesannya alani di paro debata do tibana sahid kusta ngeri maningo marupani lupa ibana di sejarah lupa imana di ngoluna akhirnya gabi hamate yang maro terakhir dia mati dengan penyakit kusta karena kesombongan imannya, karena kesombongan hartanya. Ala nungalam mamora ibana, lupa ma ibana. Tidak lupa diri ibana, Roma kutukan di dibata. Mate ma ibana. Di zaman ima, rosuara di dibata, tu si Yesaya. Ala ni dia makadonga saha porsyam. Tidak ma tahapan na parjulu. Ado tahapan pangoloyon ni si Yesaya. Lau sido nang tuhita, tahapan yang pertama yang harus kita lihat. Naparjulu ima didok manaking di ayat sada satu ayat opati. Di ayat sada satu ayat opati didok iba nama di ida ima nama hamuliau ni debatan. Nabadia do Jehovah Sebaot. Penglihatan yang sungguh dahsyat. Pamerengon na luar biasa di ide ibana masuru-suruan di debata. Dibereng ibana maro malaikat Tuhan. Di ida matana sendiri. Imana kaningani nabadia. Na luar biasa di pamerengon ni si Yesaya. Alani dia makadonga saha porsyaon pamerengon manang penglihatan Yesaya terhadap Tuhan itu adalah sebuah anugerah. Pasu dei dia makadongan moloboi taboto dalan doh sakak mi di mata. Pasu dei moloboi taida bohini di mata. Pasu doi ido benahal akan aporsi nakeng ido nido bohini di mata ido benedo Tuhan Yesus tu tonga ni sisiani nang tuhita namarnida aku namarnida di mata dui nina Tuhan Yesus tuhita. Siapa yang percaya kepada firman ido epistel nakaning-aning. Siapa yang mempercayai kesaksian pada dangiun ni haporsiaun naing.
Ido namar nida di mata. Di ida si Yohanes do ayat sada satu ayat opati suruh-suruan ni di mata. Si Yohanes be di bereng do di Pulau Patmos. Bahwa Yohanes juga melihat kehadiran Tuhan yang sungguh luar biasa. Alani di tahapan na parjuluon molo didok tu hita di ida ibana do hamuliao ni Jakoba. Lau sido na nang dohonotat nang tuhita di amak kadongan taida dope hamuliao ni di batang. Taida dope na jonok de bata tuhita. Sada gora-gora di amak kadongan sahapor siaom. Hamuliao ni di bata di patudu hodo sa sitong na tuhita. Ido benayo di Jakobus opa ayat ualwi. Di Jakobus opa ayat ualwi do pa jonok kamu matuau asahu pa jonok Tuhamu. Mendekatlah kepada Tuhan, maka Tuhan akan mendekatkan dirinya kepada kita. Amin. Pa jonok kamu madiamak kadonga sahapor siya. Ay molo jonok kita tu di bata. Ido nakayani lem jonok ma ibana. Jonok kamu tu pengusaha, doh tu penguasa. Jonok kamu tu KDPR, menteri. Adong ko dapat toma kamanginang. Adong dapat proyek. Termurah-murah mah adong proyek. Ketika kita dekat kepada orang-orang besar. Alay lo bisa oni ma nang didok ima na kanimpa jonok kamu ma tu debata dang proyek na nang dohonon na. Alay berengemuna ma ima hamulia ni debata. Odo na bagas jala pasu-pasu na balga molo nunga boy ta ida hamuliao ni debata hasok kalon ke masa dasyatan na ido pasu-pasu na balga dia makadonga sahapor siaw dang harta dang jabatan dang proyek di portibion alai molo nunga ta ida hamuliao ni debata di keluarga ta dame keluargai peido namar ni da debata hola dibere kamu amata do inata adong dibuhina Jesus idu hamuliam. Ale sutung do ber kamu buhina mata naro si botol listrik. Singkat mai sibolis. Sutung go gabe dan buhini Jesus. Lamar lapata do ima ihamuliam ni debata di ta patari dahon di tonga-tonga ni ala jonok kita tutu hate. Orang yang dekat kepada Tuhan tarida ma hamuliam ni debata. Napa duahon? Tahapan yang kedua yang mau dikatakan oleh firman ini di Pangoloyon doho di pajuni si Yesaya di ayat 5. Ucah hama ayat 5. Dungi hudok man marjia maahu nunga mago aku ay jolma perbibir naramud doaku. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramut aku maringan ay nunga di ida akamataku Raja Jahoba Sebaot. Marjea ma'ahu. Ada sebuah kesadaran. Kesadaran ini dihilalai mana dadiri do si Yesaya. Ido ibana marjea ma'ahu. Ay parbibir naramut doahu. Kotor doahu, pardosa doahu, nan di tonga-tonga ni bangso pardosa doawin nan. Di panadeu na songoni do masetakas dia makadonga sahapor siaon, ia tersadarkan, sadar ba ibana. Celakalah aku karena aku penuh dengan kebohongan. Lau sodona na dohona di hita dia makadongan, di kesadarata di bagasan nguluta siganupari. Asa molo sadar do hita. Asal nang asal tapadok kata tay. Ido bener nakangani perbibir naramudau ketika itu naseringan imana kay panurirang Yesaya asal dipadok dohatana. Ido bener marjia mau ay perbibir. Nasay makatahon haramunon, makatahon dosa, makatahon hajahaton. Jala bangsoi besongon ido. Asa ido bener masajamo do dihatahon. Tuhita ima asa tersadarkan diri kita setiap apa yang kita ucapkan itu menjadi berkat ida dohon. Asa tajamot to pakatotai karena sering kita mendengarkan katamu adalah doamu. Akan ani hataho mitang yang dui.
Alanido akan nabisu do, setiap orang yang berbicara kepada orang lain bukan lagi miliknya. Manangahan naung nihatahotai dang napunat tabi. Tetapi sudah milik orang lain. Apa yang kamu ucapkan itu bukan milik kita lagi. Nunga milik dijolimi. Alanido asa di doa tersadarkan. Asa adong kesadaran setiap kita mau berbicara. Unang alani hata teh kita terjerumus. Unang alani hata teh tamarjia. Alani di panaden na songon itu. Ido banyak nabadia do Jehovah Sebab. Asa hita pe tersadarkan do molorotu bagas corona kaningani pasahato peleata mamuji o debata. Unang arong besa somol do me kujami taho di dia makadongan sutu ngarong bipilian di gopu-gopu kamang do taminang. Airang nalau mapkata matutukan parkir pedang songonibe. Hape roh itu bagas coron arong do besa di gopu-gopu tung parir do niku maba. Pek do. Haba do no kerus namion. Nalau mali meli tu di batano. Dangalan di gudang namang do tamina. Alai se di gopu-gopu me. Nabadia do pe Jehovah di hamu. Nabadia do pe Jehovah di ta. Down. Ngatale ai de batak. Alanya ala dang ala sian rohatai ay najujutan akan namaribat dapot. Baik kok kamu mah. Si pata tangis di bakamang do tamina. Menangis. Ketika itu adalah persembahan dari jemaat kepada Tuhan. Adong may dangarong be angkan olay, adong may amaribag, adong may molutu kacik pero amang do taminang tidak masalah. Alay ko dohono de. Asa unang adong be ay nabadia do Jehovah. So tungbe imana kengani sian gabe termuruk debata marjia mahita alani nania ala dang badia tabay debata dang badia nangoluta ino bena kengani do kumana serapim huidama suru-suruani. Di ayat ono mina kehinokon huida ma suru-suruani nakengania dibuat ma batu gara sian batu sajoroi doho gacip dina itor disopol homma tu pamangaku akhirna gabe tersadar kama ibana didok mana kengnya nunga iaso ibu garai nakengani garan nebinot ni serap suru-suruani itor sopol homma setabi tu pamangan ni si saya. Dia sadar. Ido nakengani didok nunga ias beho. Nina suru-surani serapim itu anak. Lapatana hala naung majalo Tuhan Yesus Kristus. Hala naung diuca iya manakai nunga ias behita. Pardosa do hita. Alay marhita bagas joron di debata. Nakengana ro suru-surani mando. Gara naung mangucat tita. Sia nakadosa tei. Nunga lunas be utang. Alani dia makadongan sahapor siaw. Asa tung masay badia do di iglesia kita. Asa tung ngolutaw pe badia ma. Una kola di bagas jorok kita badia. Di luar pe di nomor 33 pe ko badia do amang do taminang. Di pasar pe ko badia do hita. Da kola di bagas jorok onna pinangido di batahamu badia. Bukan. Tetapi di manapun kita berada. Di kantor, di pasar manang di dia pe hita. Iko badia nang akaulotai nang usatay. Unang hiar pada songo pengalaman di sada padita. Padita neng manur sipatu. Ilame mana neng manur sipatu. Ibering mana marong sudah ada toko sih. Ibering mana ma toko di Sukuma. Bah, sedia harga di sipatuon amang inangin na. 800.000 in. Bah, dang bubi moro amang na. Dang bubi moro be dang be. Dung la dotong lama padito. Sojo hamu le. Una juta lamu. Mau rupe. Sedia 750. Bah, dang bubi mau rupe mang. Dang. Ay marga hamu. Marga shopping. Bah. Tinggal di hamu, tinggal di son. Bah. Ay padita raw mang ni na naman dia nama tau. Bah. Mulia tema Tuhan, mulia tema. Tung lasro aku terberkati hami. Lasro aku ro merhita na posana. Ro tu per 33 ko pasu-pasu na balgama. Di 33 kon. Di toko ko ro na poso ni debata belanjanin na. Ala naroro amang padita. Tung masay lasro aku kehadiran Tuhan hadir di sini. Luar biasa. Holan toima rugi petahuau 700.000 maknin. Jadi mapitu ato. Dangarong untuk ku besaro atung ala naroro hamang pendeta sa las beraku roh hamang pendeta tu son sehingga dari batado ro tu toko konina. Jadi ma 700.000.
lama mata padita terus. HP adong yang belanja musim mana? Ibereng musim toko sepatu tong sepengay. Ibereng mana toko sepatu i? Di mana merek ni nadi banai? Jarang di sisi. Di bereng mana mah? Sarupa merek, sarupa sepatu i. Di bereng masih harga nadi si 400.000 loh. Amaup. Amasih ototoano. Tapi nanggu hatanya amate nak kengani ngalas rohana amu pasu-pasu. Idok nak kengerugi bana. Holan ala namang ida di batado. Habe ison 400.000 loh. Har sepatu yang sama. Doh merek yang sama. Alai babayaku kamu mah. Merdusa doa mata pertiga-tigai. Aliang gua sutung arong songoni di pardeboko nanti akamang dotamina. Molorope padita siobing do padita sirai rupani. Ba unang mamasi ototoan di bagasat dami ni ngomar rupani. Bas tokka dwi. Labatanna habe di mana kangani las rohana rodi batain di mana habe tong di ototoi. Ba habe tokko nasing sama beda 700.000. Alani dia makadonga sahapor sia molo tado bedia do di bata. Molo tado na badia do di bata nama do di si ima di parngoluota. Iko tarida mahabadia uni iko dos nang di tokota nang di dia pe badia ma Tuhani. Karena berkat itu adalah bukan diukur oleh banyaknya. Tetapi berkat itu ketika kita bahagia dan senang dalam pekerjaan kita. Amin. Napar pudi ma akamang do taminang. Tahapan napar pudiom ma ima aya uelwi. Di aya uelwi mana luar biasa. Hatani si saya disodoau suruh maam. Olo ibana manangihon suarani debata. Tinggil ibana manangihon suarani tuhata. Lau sido gabes ada bohal ni si saya. Bohal ni si saya di bagasan ngeluna dan alani akademisna. Alai bohal na imana kengani tinggil. Bohal na imana kengani sai masihol tu bagas joron di bata. Sai masihol tuhatan di bata. Karena firman Tuhan alani masihol maha mamang dotamina. Kita inilah Yesaya masa kini. Masihol mahita manangihos suara ni tuhata. Tapadinggam ma, molo penakangani amat taparagedai mi na nakangani agak kacau. Nakangani banang dohorot tadi si ba asa tapadinggam bagas coroton ni kumarupanya kamang mi topeng agudang beon nong kaladwarsa. Banga lapatan nga porlube ibaru sudi asa unang terganggu hamu ay song unang terganggu nakangani hamu kamang do taminang namaragedai amang perdiri. Hamu pe merasa tidak nyaman. Aku merasa do gabi liturgi gabisan awal nai sehingga bisa akan imana keng kurang tabu manangihon sore karena mik kita ini ngagurang na terganggu. Alani ba tatanya ko mapanitia pembangunan on basa semangat bah kita pesongonima akatoto ripetaya kamang do taminang toy mat sutung dang namar pugus biang mamang do taminang lemamora do akan manangihon suaran debata alani kun bata hato patok mata bayar bula sada asa terbui tabangun bagas joro tahun asa songo si saya masihol tu bagas joroi nama do nabadia do bagas joroi sebauti ala masihol do hita ro madapoto tu hatai marhite namar nida suru-suruani amen martanyang mahita mau lihat mariho ali Tuhan debata napa ingoto kami marhiti hatam nabadiai Nabadia doho Jehovah Sebaot. Sibata Tuhan terganggu do haporsion nami nang pamujon nami. Gabidang badia Tuhan alani kehakurangan. Gabidang badia Tuhan di pamujoni. Alai porsido hameli Tuhan. Habadiauni ikon narap hupar seranggut tok kami. Maka jong jokkon. Ima hasitongan na siya kueli Tuhan di bata. Porsido kami ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Perbibir naramudo kami Tuhan. Songo si Yesaya doh bangsoi Tuhan. Perbibir naramudo. Di haramunon na do Tuhan. Songo Raja Usia. Alani haramunon na do Tuhan. Gabi mati di ujungna. Gabi marsahi kusta. Alalam ramun ibana Tuhan. Songoni dohami Tuhan molo ramun.
Roma akasahit, Roma nang akadusa. Alani Tuhan, sayuna palos sami Tuhan, ramun. Hatam do nama dohi Tuhan, marjia mahami alan ngalam ramuk kami Tuhan. Alani dilekodo Tuhame marhiti hatam nabadie, titik kesadaran nami Tuhan. Asa sadar asa mana diri kami Tuhan. Songon ko bar mudo kami ali Tuhan di bata. Alani disuruh hodo kami Tuhan, dijuho. Roma kami songot siji saya nama dok, disodo kami Tuhan. Suruh mahami, manguda-uda mi. Pabalgahon kuriami, pabalgaho karajau mi Tuhan. Dijuho do kami Tuhan. Sipata mabir kami, juk do kami marsidalian. Juk do kami mangelak mabir kami Tuhan. Dia kahata-hata, mabir dia kaungut-ungut. Mabir kami Tuhan, dia keperdaingono Tuhan. Gabi maul kami di persuroni. Alani Tuhan si saya di persuroni Tuhan. Ala nong ditadda do hotakas gabi dangbe mabir ibana. Ali Tuhan di bata laos idonang di pajomu Tuhan mi satu tikyon. Di joho kami Tuhan dia kaulau na maragami. Atau kulau kami may di bagasan dame dohot las niroha. Songoni mali Tuhan, bono nami di bagasat tayang nami. Di pasu-pasu hosa da keluarga di palmeko Tuhan sadar dan bawa di keluarga ni amanami amang Antoni Siotang inang boru merlinda si tinjak. Songoni Tuhan di pasu-pasu hosa dan bawa di keluarga ni amanami Willy si manukali inang boru Natasha boru siregar. Pasu-pasu ma Tuhan dak danahi doho natorasna. Padawa kapar sahiton sien dak danahi Tuhan. Alai pertumbuhan na sempurna ma Tuhan. Asa magudang di bagasakom. Songoni Tuhan bros ni huriam natabba Tuhan. Keluarga Bastian Otto si Hotang inang resmin boru si jaba rapdo opa yana konna. Pasu-pasu ma Tuhan nasida gabi huria na magudang ruas na burju. Songoni mali Tuhan bros ni huriam napida keluarga Joshua Hotapea Ibu Raisa Olivia Josephine Pasaribu rapdo yana konna. Songoni keluarga Rustam Ependi Utajulu do ina nami Jenny boru manurun rakdo yana konna. Di huria ne baru Tuhan. Pasu-pasu nasida di si. Nang songoni Tuhan. Nanai patupan ni huria empat di juna badia di hari Minggu pasu-pasu ma Tuhan. Nang ali Tuhan debata dia kasumbangan di huriam Tuhan. Tarlumo bima di sakat ni yana komu. Di parheheon pesta puncaknya yana komu Tuhan di hari Minggu. Pasu-pasu mali Tuhan nasida. Nang akan nanai program si patuponna. Songoni masada badan karitas Tuhan dinaung marujung ulau nasida. Alani Tuhan pasu-pasu ma ulau nasida nasalaw nong jalalas rohanami Tuhan marhiti ulau nasida boy Tuhan di patupan naside baka satu tikyon arong dope Tuhan saldo ni badan karitas pasu-pasu me Tuhan pakyon ni huriam do denggan muse manguduti akau laon. Songoni mali Tuhan debata di parupuan na mga lihon impokus do bunga altar sa itutong matuhan martabata baka pasu-pasum. Ali Tuhan di bata nang di Dewan Koinonia Marturia do diakonia pasu-pas Tuhan tarlumobi marus ni huriam na dibagasa parsahiton amanami Pedrik Simajuntak ibotonami Bita Bisti boru si Hombing yan ako nami Josapat Raja Guguk. Songoni amanami si Tua Emira Barimbing. Sa tanga munabedi ma Tuhan na masu nasida. Nang Rosni Uriam Tuhan namar ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di bagasa mingguon. Sa leonomu pasu-pasu menabalgi Tuhan. Nang ka Rosni Uriam dope. Mulai danak satu nama gudang Tuhan satu nama tua. Pasu-pasu saluna. Dia akan nama siol di hagabeon. Nama sul dirokap dia kaparkarejuan salu na Tuhan pasiko may di baga sa kolong na siya koy nangali Tuhan di program ni huriam pe pasu-pasu Tuhan nang disaka nami torus Tuhan bonon nami di tangyang nami Tuhan ima panitia pembangunan sa ipatulus matuhani saka mamatuhan na saud asalam uli jalalam baga Tuhan di parrohaon uli nang di pembangunan fisik pembangunan rohani pembangunan para seorang nami
uli Tuhan songon bagas na hinalo mohoming. Alanit pasu-pasu kitua nami dohot sudi panitia na pinili mi Tuhan. Asa totong ali Tuhan, hola pasangapokoro kami Tuhan, diulah kami ngoni. Olan pabalgahon lomo ni rohamdo. Ali Tuhan debatan songoni manang bangso nami o Tuhan. Pamareta nami akarake Tuhan. Totong mali Tuhan. Paingo totong asa di bagasa dame na siya koy. Unang adong madabu songon raja usia. Unang gabi madabu to kesombongan. Alay sa luhu na Tuhan. Kesatraan na hujalo kami. Hola pasu-pasu di. Dalam mo di Tuhan. Asa buhay kami marsaor. Songon manang portibio Tuhan. Padaw aka. Porang. Padaw aka hukuturon. Dame mima. Apeo Tuhan di tonga-tonga ni portibion. Atau porsido kami di Tuhan Yesus Kristus. Sesau masa kami hobar tulomo ni roham. Urasi kami sa dosa pangaloson nami Tuhan. Asabadia kami di yadupam. Pasiko ma Tuhan tangyang do elit namin. Mauliate ma Tuhan diho. Amen. Mari dimita laos tapasaha mapiliata. Sangap ide bata ama, sangap di anai, nang ikut di porbadia, debata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, sareleng-leleng. Raja si parholom si palua jolmai napa tahun hita bongo Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan Raja natak silangi. Puji Raja sian surgo, Raja ni huriai, Raja ni salut bangso, Tuhan nasung sangapi, langit tano sayendeho, sangap digo. Sangapon saleleng na tarbege di surgoi masaringar do soara ninatino panai. Haleluya, puji Tuhan debata nasokali.
Puji Raja si Pangolong, si Padua Jolmai, napa tahun kita wongon Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan Raja Natal silangi. Puji Raja sia surga, Raja ni huriai, Raja ni salut bangsa, Tuhan nasung sangapi, langit tano sayen dehon sangap digowarnai. Tatangya koma pelian nata papungom martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Odo hararon ni salukut silikon lehon nadinggan do nasali basa na maliutus. Upasatay masya nasa na nilumito kami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may daramoti asa hupar sa kami pilihanon. Pati bunuh no halajaw mo itong atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami mar hite-hite to dim. Asalam tadahami gudang ni siliho-liho mitu kami. Asalam girgihaman duk mau lihat itu ho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di lehon mi, kodiro di pamataku, osanot gogoki, rodi saluhut artaku, upasahan itu ho, naso usak dokudo. Alia manami na di bano gijang. Say pinarbadia magwarm. Say Roma harajom. Say sao malomo ni roham di utama sonay bano gijang. Le homma tu hami sonay nguduan siapari. Say sa madusa nami songop panisa nami. Didusa nungan namardusa tu hami. Unak kami tungitu pangunjunan. Palu amahami sian pangago. Ayun na puna arajaon, lomot hagugon, roli hasangamon, say liling ni liling na. Amen. Di pasu-pasu dala diramoti Tuhan debata mahom. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midahom. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Amen.